Tseem yuav kis luag thiab. Cố lên, cố lên. Khaub npaum yus os. Khaub npaum yus qhov tus sab. Khaub npaum yus os. Luag tas kom txav los tom no, tsis los luag muab. Qhuav yus tuaj tsis taus tas. Ces yus qhuav ceeb no yus tas. Los mas, xib fam mej tus chaw ua na.